Ya nenda bwana mojedwa hapa fine mazo kuti mwajalira kwambiri magaya acho. Magaya inu ndaziwindi. Magaya inu bali beso. Aisho shaione. No. Magaya inu libera no mawo. Kumakhuluka anthu andiana. Mwana anthu andana uli ni nkozi wawo omwe. Ndeko makhulukirira. Sizo kuti wina azimangirire apa kamena amweta meki chifuka tanchola kuti mngojana zocheza tisi machezawa. Okay, penake kumansiya munthu azizibaya yekha. Penake kumamsiya munthu azizibaya yekha. Mwamvu, you know, chasi kubasidwa bwino kuti amwene fotokozani mbali yanu zinthu zinakhala bwanji. Mumada fotokoze mbali yawo kuti anthu amvesese chine chilika ndi chani. Ndi awo mwaonapo ali jebisi ndikunziwa ya sema kunziwa sono mabiki jamaika wa Facebook ajamati mukika no ndani. Anakavomera kuti jebe akunziwa interview anakafosa okay ngati jebe mukunziwa chilo chilika ndi chani bwezi alayenera kuti afotokoze. Koma chifukwa chokuti mkuluje tipena pake mkuluje ndizimvera chisoni ndizinkhululukirira samvesesa bwinobwino kuti kwenikweni amafunsiranji. Iye amwana ngati mukufunsa chifukwa inu muli interested kumva za JB. Ndi amwana ngati nkhani ichoka pa iyeyo ipita kwa JB. Mwona ngani ichoka pa iyeyo ipita pa JB no aba spotlight. So instead of kwamba za Lulu ndi amba kwamba za JB ndiye apapa ine nini na JB sindikuziwa. Kusamvesesa funso lijet amafunsa because amalawi amadikira amalawi santhu opusa ya anamva mbali ya JB amafuna amve mbali yake ya uji Lulu kena kona akamva mbali zonselo asibanga bwino judgment koma kulaja because nzero alibe zinapanga bruise ego yawo. Kusonyeza kuti anthu ambiri chimavuta ndi ego. Anakhala wine anakhala kuti zinakhala modere kuwapanga enlight amalawi. Kuwapanga enlighten amalawi kuti aone kuti zinakhala bwanji. Koma because iye ujasa alibe ulemu ndi anthu sabasa ulemu wa Malawi kuti amalawi afuna zechilungamo. Ndalama zomwe achina JB ankafuna kupangira show yothandizira ma victims a Fred akuti ino show munatenga ninza ntengirini ndalama munachorera nthumba zikhala bwanji. Pamene amaopa kuti muzi wa chilungamo ndiye titamutenga galimoti yomwe tinali ifeyo timapita ku meeting akulu ena ake amene amayendesa galimoti amafuna azitchera ndi Luluyo. Titamutenga titabwanaye kujeni ku bandi kunali bendi munthu mmodzi yemwe ananena kuti Lulu bwe lijambulise
aliyesema kuti JB bali jambulise, JB bali jambulise, JB bali jambulise, JB bali jambulise, JB bali jambulise. Ndi I think zinambowa yeyo kuti nangasiye wazolola kuti kudingidwa, wazolola kuti iye amakhala topic center of attention. Nenda bwera kuno kubandi kuno palibe ndi mfana mmozi yemwe afuna kujambusa ndi nasa afuna kujambusa ndi JB. Ndi amene kuti ndimbe naye amene ilu pakavuta. Pakavuta. Amene iyi saimbe naye. Ndi jealous. Unaona? Kulephera kunena kuti JB ni mambuzo because iye uja aona ngati kuti iye uja asiza mawete. So muno amene amamvera mafana masikono amene amamvera nyimbo za munthu ovala kabudula kumavina kumadikula kwasa ndi ndani masiku ano. Palibe ndo amene amamvera kwasa kumadikula atu. Nkumavati makabudula ndi mabam shot ngati mtsikana. Ndala ndithu wa mkulu ndithu wa family yake. Pa interview mumata ankambeza bwino osafuna kukamba because iye uja kuzikuza. Ndamona ngati matakiti kamene aziuza amene bajapa ndiyo anayuza ndi madingo aja. Well, ndipanga zimwe nampanga na madingo nipanga so JB. Wala kuti ineyo ndi mfana wina. Wala kuti na madingo yu ndi munthu wozipa saulemu. Ine sindimazipa saulemu. Ine nimatakulola ndi yaluke. Universes. Ndi yaluke. Komano chuma ninga kuwisa na baba nchonera kuti nkuluja wazolowera kusitaka ngati kuti dolo ndi yeyo. Ndi amona ngati zomwe napanga zikizibizima ma consequences. Amona ngati amalawi na ndiopusa. Ango yanka zito ngati munthu wandale basi. I don't know him. But I know wakuti. Kumasa ndo mena kwa chula kuda maziwa. Maina also kumai wala so pati. Kumati ujeni. Uyu uje. Izi zoma vala makabudula gitala manja munthu wankulu kumadikula timiyendo ngati matoothpick, timiyendo ngati matches. Sizabo. Nthawi imene inatha ine. Achina Johnny Chibadula, achina Kanda Bongomani. Sinthawi yawo yosoto bana. Umvesesa. Ndiye munthu ukamazitenga ngati kuti iwe ndi dolo. Iwe ndelo yimba kuposa anzako. JB sindikuziwa. Umona ngazibe mezo zime ma consequences. Ona ngati mafanzi sadana nawe kuti iwe ndi chilungamo chokukusowa bwanji. Ukunama kuti JB sikuziwa. Ine the reason why nana kuti ne sindikuziwa Lulu is because nani sana kumana ndipo naye. And I was saying kuti before kukumana naye Lulu sinikanziwa, meaning kuti we never met before. Koma akulowa anaona kuti mu studio muja mafana kujambulisa ndine mene mu studio muja kubandi kuja ananga chituzi ndiye iye ujana kuchitenga chituzi ja kuchapanga post pa Facebook pa ile pa Facebook panga sina mpanga post Lulu. Sina mpanga post Lulu because I don't use munthu wina wake kuti ndipange propel kapena ndipanga high pipe. Zomene manena kuti ineyo sinapita ku show kuli ma meet and greet o 50 cent uchapata kupereka $100 ujambusana. I don't do that. So no ungoja nao walowereratu. Ungoja na walowerera sote masewera. They know my guy. Tango na noka, Mungu na noka. Muna kuti ndrama zomwe zimafunika zikathandiza anthu ku Malawi. Shomenje nakazaza. Nakapanga ichi. Nakapanga ndrama, nakapanga fundraising ndrama zambiri nditu zoti zinakapita ku Malawi. Koma kuti aone kuti JB wapanga izi, wapangira anthu ake izi. Aone kadoli ndani, aone kadoli ndiye. Ndetu so izi, nakumana imfana uja mafana mamfira nchicha. Faka palibe anafusa tu mulumu moto kuti jambusina Lulu, palibe anafusa. Alisema kuti jambusina JB. Inga kaina ndili ku South Bend kuno, kusina maoneka. Even mafana mu South Bend mulumu, sama ndiona ya. Ndiye akandiona, ambili amasangala, afa atenge chituzi.
maonepo ndiye chataona kuti munthu achende amene oti ndikayimbe naye show amene I don't see myself going before him, because ndikapita before him akabwera iyeyo explosion. Komanso if I go after him hype ndipanga banjiki pap mkulu ndo energy amene amemba nyimbo za energy ine mabwandika gitara basi kama yoma koma ndengezanga ndine mungochana nyaukinyi tibaidi vale makabudu athu kuno mabamshoti disidikula kwasa zithu zamba kutuluka tapa za anyamata utiwa sisi mwaziona ndi anthu awali ndikagulu ena aso ali ku Facebook konku tekwa papa magayi wali busy tekuti amuyimbira uje nisibusiso kwa ku John uja simangaliso ona kwa ku John lake home uja nkumbuke ndela muyimbira kale phone mimi kujapo akumfotokozera thandizeni bwana kunongo zimsezi libwino JB wavuta akuti panga yani expose mingojana tambloke ni kuje tabanga taimbe no phone kuje mu bloke no mahomo ndo mwali ma high places kunoko homo ndamela ali ndi mungojana ndamela ali ni ma rights kuposa kwena ali yese ndi amazimva amazimva kumana ku Malawi ife salole zimenezi salole kamungoja nakena ka gitara manja kavala kabudula miyendo nga toothpick kazibwera kumadigula pa timbwiza ndenda kwa khulukira ni mwasiya we ndiana amene ndiyana ufuna kwasiya kwa khulukira mwafu yeru ati lolele mana kodalira njimana lululu mana kodalira njimana lululu mwana kodalira njimana lululu mwana kodalira njimana uyo lululu mwana kodalira njimana uyo yeru ndi lululu mwana nde muzimpasa muzina menelo nyamata mungojana basi nde kwambira leloni na madingo uja ndedolo na madingo uja ndedolo fake na madingo uja sanga bange zimene na madingo uja ngata anatenga ndama zake za nthumba kumuthandiza lawi tenga ndama zake za nthumba kumuthandiza lawi kuti show yake success. We need people like that. Osakala anthu greedy here. Chimundi chosusuka chokona ndrama na madingo jene dolo. Nenga pale munthu amene mpanga support na madingo ucha. Amene munthu wa classic. Munthu wa class amene uchayo. Sizi zomabwera apa vala timakabudula apa. Yona muna madingo akudigula uchicha. Wavala kabudula kumadigula. Timbwiza. Kwasa abamoda bambwana itasinta choka limene mwakula zimene zitasira nana tasira nana zezo de amazona ngati kuti nenda adoni koma no ndani wa mu generation life amene mamvera lulu. I don't know any guy amene amanena kuti nimamvera nyimbo za lulu palibe amene mamvera nyimbo they are no doubt outdated koma iwo amene amazona ngati kuti ni madolo kwambiri nanga saita ndida kusabeno kule ni mazoba nzao ndakuzona ngati kuti kumba lezi zimapanga za magitaje zimwe zili mfashion sisi ni mfashion izwe za magitaje sisi ni mfashion za mabandi mapanga sisi ni mfashion masiko na mafana akumapoirira DJ bwera hapa gwira mic osati mubwaso ndi chigitara so kuno ndu kumona ngati kuti basi ndime ndi music zinatha ino ngati mafana amaku panga ni big up amakupanga ni big up because of mafana mwambo basi sama nyozi anthu akale oyimba nyimbo zakale tiye tizapanga include koma lulu wo tukuzimva I don't know JB who's JB ngati kuti wo kumai kwet ma affairs of my sadziwa kita kuna kuti uyuyu ali very intimidated. JB very intimidated.
I don't need anything from Lulu. Lulu, I don't even know what song. Ndi nyimbo ndi mozi yomwe Lulu anaimba. I don't know. Sinema mvera. Sizo ndi ngamvera zimenezo. And just because here akuzona ngati kuti aenda china take green wa ndi mazoba ndi tamu America muno basi ndi kuti you they run shit. They don't run nothing. Ifeo mavyete no ndamati mapanga run things kuti kunako. Azizo zezo. Azizo ngasama amazolwera. Teko ababa nasiya. Nasiya la ana ngona mene wako mataona kuti ya. Magai no mfuna ndiyankhule faka mona ngati kuti zomwe iwo abanga iwo ajet. Ndikuti leo zandisangasa kapena kuti iya ndizo mpambukana uli na bwanji kuti iwe umuntu sokunziwa koma unajambusa naye ndiwe pa phone yako ndikutenga chitunzi chakucheka pa Facebook anda maziwa kuti akayanka kuti jepe ndikunziwa pabwera mafunso ambiri so zinakhala bwanji pamene ndazi fotokoza zitija azi fotokoza zitijani ndeye munzeru zake amona ngati kuti akanena kuti I don't know JB they will go on with the interview ozizo kuti bebe Japan alakwisa because that was the issue that needed to be addressed yusunga tenge drama za show yokuti imaenela kupita kwa anthu ma victims anthu akuvutika ku Malawi kuchweka somo kuzo mene ulili they just show you kuti Malawi mene alili Malawi amata kubera ndiye alulu wa ocho asanene mawa ayamba kuimbira ujeni MP atengri saka imi ankafuna kulona za ujeni zandale ndiye muzavotera amenaja muzavotera atengri andokula kumaba drama kuba drama show yokuti drama zimapita kwa anthu osauka kwa Malawi kutenga drama kuti apange sponsor lifestyle alulu kutenga drama kuti akapita ukuku akaja ndi banja lawo ndikamvera nyimbo za Lulu zona ine ndiyambira patipo olo ndipite kushoka Lulu nendi zikataniko timayamba zinthu zosiyana natu iye ndi wamanganje iye ndi wakwasakwasa iye ndi wa ujeni wa simanje domboro ine ndi wa hip hop dancer yetu osati kuti izi munthu azibwera apa kushuta ka video kake musindimvera iwe zona mundu bwa ndi ku America kubwera ndi ku America musindimvera masawa mpala anafunsa kuje ku interview so nyimbo mwimba ilu magaya mbila ku critica atu ile kuti nyimbo za ile nimaimba mena inu dulia ndege ku America ukashutira video ata mwena satuluka JB sashuta video JB alibedi video ni mozi yomwe pa YouTube kumataona JB saspera no olo watambala olo equipment muno mulibe olo zima kamera zikulu zimene akumapanga anthu ma podcast ndilibe tu eni mango yesa California kwa banja anthu apanga gravitate kupejeni because talent so gula se talent suba ndiyo choka kwa Yehova mulungu amakodalisa malingana ndi mena kodalisira ndio samakhala jealous ndi anzako kuti waona kuti they are doing better than you nanga iwa janga imbe hip hop ameja alulu wacha azidija koma sio ndi mana mana daza ojina anyauking unajiona chinakwela mwamba gudede unajiona chinakwela mwamba gude chinakwela mwamba gudede nenda mene oto as a tradition azimba za tradition koma asida koma sona zizona ngati kuti onda doni alulu ndazoba amagona mabalaza atabela kuno chipandeneko kwa amenyina advocate sana kakagulira kale di bottom zeka amavala kaje simaona atabela munja amavala fila amagona mabalaza nabo na fire anampanga graduate kwa mika kuchipinda anakangulira sakayana kale di bottoms moyo ndiye anthu abwa ndi chigitala kuno ati tigona panja tigona pa abambo akulukulunga meja tigona panja awele usazambire so Lulu wavu evidence size yako
ine size yako ndiza ko green ndi mwachepa ndiri kusalaza nosati masewera ndipo mwabanga mwayi kuti lero izi zimene ankhola papa ndi 1% zomwe ndakozekera kuna akhala mwana osati masewera papa koma nangokumvani chisoni sizambireso ana upusa ino the guys mgone bomb musala ndaule ya awata tiny amene mama akina mungoja na green mungoja na lulu wata ndiko mbira lolo pezani amuna ini omwe muzapanga support osati tima weekly tima seaside lulu ndi nzake mebo lulu ndi mebo so asanga kuti akapanga represent ma guys mpeze malawi weni mamuna weni woyima njio osati titasikana mwa mukuma popa apa tama makeup mamuna makeup sisi mwatiwa mwanyeta milomo ya nyeti lip gloss popping zona ndiyama yakaya nyamala anakasoma ku Facebook ulo adamene mu blogere uje live yake Facebook yakana anakabloka ku Facebook yakala dai futhi kuna bojo chovuta nkulu yilo akwamba chilungamo ndenga lino mule amngojana bwaji Mungu bwera uje out of the closet zono kaluluka ndikuti kakuzona ngati kadolo kwambiri nangasima kapanga matama ndinunu munasankha lulu munamuweza na madingo kwana madingo ndifana uthandiza alulu musemu jana panga bojana ko mala samango tentha izos ino muzingo abasa lulu muzingo abasa alulu anamba abasa pondani chinthu munthu Malawi na madingo jana khalamani kukhala pemene pake usiku wonse kuti mpaka anthu apange drama lezi chinapanga fundraising drama chinakapereka ona chidolo then I say I'm from Namadingo. I say Namadingo Patience, you are a real guy, man. We salute you, we love you as Malawians, we appreciate you, keep on doing what you're doing. Siza bududu alulu wa omango vala makabudula hapa timendo nga trophy piki kumaza vina kwasa ku stage kundi anyama chikitala mmanja very stupid.